Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Perkenalkan, saya Amelia Kartika. Di sini saya bersama rekan saya Septi Masruro. Kami di sini akan mempraktekkan video edukasi batuk efektif terhadap pasien yang mengalami sekret di dalam sistem pernapasannya. Selamat pagi, Bu. Pagi, Baik, dengan Ibu siapa? Ibu Septi. Ya, baik Ibu Septi. Perkenalkan, saya perawat Amel. Saya yang bertugas pada pagi ini. Di sini saya akan membantu Ibu untuk mengeluarkan dahak dikarenakan terdapat sekret yang menyangkut di dalam saluran pernapasan Ibu sehingga menyebabkan Ibu kesulitan untuk bernapas. Tindakan tidak lama, Bu, hanya dilakukan kurang lebih dari 5 menit dan tidak akan menimbulkan rasa nyeri. Apakah Ibu bersedia? Iya. Baik, jika bersedia, dimohon untuk berganti posisi duduk ya, Bu ya. Apakah sudah nyaman, Bu, posisi sekarang? Sudah. Baik, Bu, kita mulai tindakan ya, Bu ya. Dimohon untuk ambil tisunya, Bu, untuk sekretnya nanti. Apakah sudah siap, Bu? Sudah. Baik, kita akan melakukan tindakan mengambil napas sebanyak 3 kali. Dan untuk mengeluarkan napas yang ketiga kali nanti, silakan dibantu dengan batuk dan dibantu oleh dorongan dari perut ya, Bu ya. Baik, kita mulai tindakan, Bu. Tarik napas dari hidung. Tahan, keluarkan secara perlahan. Boleh sekali lagi, Bu, tarik napas dari hidung. Tahan, keluarkan secara perlahan. Baik, Bu, tarik napas dari hidung. Tahan 1, 2, 3. Silakan Bapak, Bu. Baik, Bu. Sekret Ibu sudah keluar, tindakan sudah kita lakukan. Apabila terdapat ketidaknyamanan dan Ibu membutuhkan bantuan, silakan pencet tombol merah di belakang. Saya berada di nursing station. Baik Ibu, tindakan sudah selesai. Apabila terdapat kekurangan dan kesalahan, saya mohon maaf. Ibu dipersilakan untuk beristirahat kembali ya, Bu ya. Terima kasih Ibu, selamat beristirahat kembali, Bu. Sekian video edukasi dari kami. Semoga video tersebut bermanfaat bagi kita semua. Apabila ada kekurangan serta kesalahan dalam video ini, kami mohon maaf. Kepada Allah kami mohon ampun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.